bantu basekhaya siphinde sabuya kwakhona ngoku ke sinto khethekileyo njengoba ninibona into yobana nam xa ndizawuthi makabulise ndothula umnqwazi kuba ndiyamhlonipha kakhulu asizumazisa uzozazisa ngokunokwakhe sizomcela abulise azazise tata kunjani kuhle kunjani kuwe hayi siyaphila nathi tata bendicela nje into okokubana tata uzazise phaa kubabukeli bethu into yobana lo sime naye namhlanje ngubani mandibulise kuni babukeli apha emakhaya lothethayo uPrince Usani Ndamase of Amampondo Senyandeni, who is an actor and a motivational speaker as well. Oh, nizivele sime ne-royal family ngoku nkosi yam uyamenshina apha into yobana uyi-actor besicela nje into yokubana ngalo mzuzu ukhe usixelele uba apha njengoba silapha kule ndawo sizokwenza ntoni futhi yintoni emasiyilindele kule ndawo Apha today the Arts Center in collaboration with the Mall of Mthatha and also our Tambo so comrades celebrating, which is the craft yabantu who are in art. So ke ngokusizela loo nto to celebrate the craft, to showcase the craft and the talent ekhoyo in our region. Oh, siyayibulela kakhulu loo nto leyo. Guys, niyazivela into yobana silapha namhlanje size kwi-event ye-Art Center in collaboration neMthatha Mall. Cela ukhe usifake tata nje kancinci kule journey yakho of being an actor, how it started njengento yobana ubukhula unexanduva lento yobana funeka uhoye abantu bakho at the very same time nawe unamaphupha angawakho. How was the journey? How did it start? Hey, ndiyavuya mntakwethu uyithetha lento. It's amazing if I can tell you the story. Back in 2014, I just decided to take a leap of faith. From I don't know, I do have relatives in Joburg. I don't know anyone in acting. Then I decided, on the way to Joburg. I decided, let me just search for an agency. Okay. After I've done that, the agent like Fumana, he had my 20 pictures. You know how it goes. To send a picture, and then after that, you won't believe. You won't believe. Ndafike say agent yathi ba they accept my pictures yonke lana kwadlula a day, then the other day, the second day sendipha eGoli kwathiwa ndiyabizwa I must come shoot. Mind you, andikasign a contract with that agent. I didn't know production ithandile pictures zakho, come and shoot, only to find that it was ECD. Wow. Back then I was shooting as a policeman. Wow. So that's how it started. You know, like anyone, ukala as a background, which is the background, we call it as an extra move. Then I color up. Then the breakthrough is of Vela. Up at 2019, it shows I shooting music videos, Deep City, Yongeland. So what I'm trying to say is that to the upcoming actors and actresses, don't give up on your dream. Into color pants, but don't despise the humble beginnings. Utikos of news. Oh wow, what a powerful words. What a powerful words. Guys, niyaliva elibali waphakama yaphakama inkosi yazixelela into yobana izawulithatha olinyathelo and yonke into yenzeka on his favor. Nawe uyakunika into yobana suhlala yenza namhlanje. It's so inspiring kakhulu tata. Siyabulela kakhulu ngelibali lakho li-inspire kangaka. Besicela nje ubuza ke ngoku okugqibela into yobana utata upha kumakhasi onxibelelwano social media platforms ufumaneka njani. Mhlawumbi ukhona umntana unomdla apha endlini into yobana abuze kuba tata ndingathini ngoku ndinyathele ukuze nam ndifike kule ndawo kuyo. Okay, on Facebook
HRH Prince Zuksan Damas. That's my Facebook page. And then Instagram nakhona HRH_Prince Zuksan Damas. Siyabulela kagalelo kulonto leyo ukubamela abantu bakhe tata masibulele kakhulu.